martangi yang mahita. Maulia tema diho debata Jahoba amanami namangaramoti parnguluon nami sahat tutikion. Tuhan tangi honon nami mahatam nabadiai. Homa namangukap rohado pikiran nami asataka sujalohami jalatakas watu sihami hatam nabadiai. Marhite Kristus Yesus Tuhan nami tangi homa Tuhan pangiduan namion. Amin. Horas madihita sude huria nahina holongan ni tuhata turpuk jamita dihita ima epistel tuminggu ex Saudi tersurat di buku pangukapon bidu 22 mamuka sian ayat 12 sahatu ayat 20 sada. Tapai hutihu ma dirohata songonom ma didok. Idama girama auro boanoku ma upa silehonoku tuganup hobar tu nani ulana audo mulana jala pusuna parjolo jala parpudi bonana jala ujungna martua ma akana mamuri abid nasida asa marhuaso nasida marjabar di hau hanguluani jala masuk sian akka harbangan tu bagasan hutai. Di baliam ma akka biang dohot akka siulahor rasun, dohot akka parmainanon, dohot pamunu, dohot sioloi naso debata, rodi nasa namakaholongi jala namangulahu gabus. Au Yesus marsuru-suru aku maka tidak ko Tuhamu akaon madapoton akka huriai au do urat dohot margani Daud bitang sipaias namar sinodangi. Jadi didok todi dohot orwani romaho laos dohonon nina ubegesa romaho sai Roma na mauas dijalo nagiot rohaima aik hanguluani dalan basa-basa au makatidako diganup na ubege akahata panurirangon ni suraton ia adong na manabay tu si tabaan ni debatama tu ibana akahapor suhon na tarsurat di bagasan bukuon jalamolo adong na mamuati akahata ni buku panurirangonon buaton ni debatama tohapna na dihau hanguluan dohot di hutan abadiai akan tarsurat di bagasan bukuon. Didok ibana na makatidak konon olo na Roma au tibu. Amen. Roma ho ale Tuhan Yesus. Didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akan nabadia. Ima sahana. Huria nahina holongan ni Tuhata. Somal dotaida. Molo pengumuman ujian masuk sekolah. Pitor takas dotarida parasingan ni peserta. Na perjolo peserta na lulus. Ima akan diterima pitor mirja-kirja duih marlas ni roha nadeba pola histeris na peduahon na telu pitor murhing maon tangis ra adong na pingsan alai ima nanido na penyesalan selalu datang terlambat. Huria nahina hilongan ni Tuhata aisa sitong na hasil tersebut bukanlah hanya hasil kerja pada waktu ujian melainkan sangat banyak ditentukan oleh persiapan diri jauh dari sebelum ujian. Bila dia sudah lama persiapan diri secara benar, pasti dia lulus.
Hira songoni dotong taringot tu haroroni Yesus Kristus na padua halihon songon na tinaringotan ni turpuk jamita sadarion. Molo ditaringoti taringot tu haroroni Kristus na padua halihon hola dua dogodangna. Na parjolo ima parjabar di hangoluan sogot atau masuk surga. Na paduahon ditulak manang na jok tabege luangan ibana atau tidak dapat bagian. Jabar ima parnapunaon na totu na boho na sobui meret sian halak na asing. Asing ma molodang di aturehon oloma gabe halak marna punaosa. Molodang iba majalo jabar niba digoari mai halak na luangan manang tidak dapat bagian. Haci do halak na luangan. Olo maniak hati-hati jala malengleng pusu-pusu. Molo luangan iba olo matar hirim. Lungud do pakilalaan ni halak na terhirim. Ay naung si jalo jabbar hian gabe mago jabbarna. Huria na hinaholongan ni Tuhatta molo diturpuk jamita sadarion jabbarta ima hangoluas sogot. Alai poido gabe luangak kita molo sota aturehon jabbartai. Alani bohado asa hot dihita jabbar hanguluani. Topik ni minggu tatu ari minggu mangodolhon Jehovah do raja imana marhabadiaun dijoloni debata. Atong bohado hita mangulahoni. Alani pinomat adong ma tolu hal nama carikot si parsiajaratta si turpuk jamita sadarion. Na perjolo ahado si patu pauta unang luangak kita di hanguluan sogoti. Na perjolo ima rade maburi abina songon natar surat di ayat 14. Adong ma dua galas di peyakko di joluta. Nasada gelas kristal bagak jala arga. Nasada nari gelas plastik sederhana dan murah. Alai galas kristali di bagasanna kotor banyak debu. Alai molo galas plastiki ias do dicuci. Molo disuruh hita minum sian galasi. Galas nadia ma pilih tota. Pasti do sian galas plastiki. Na ias dicuci nangpe murah argana. Songoni mananggoluta diadopan ni debata. Alani si ulakonota ima burju manopoti dosa. Berusaha mangalo dosa. Jala mangasahon asini rohani Tuhani. Huria na hinaholongan ni Tuhatta na paduahon ima akan na ditulak. Boy taida di ayat 15. Didok anjing-anjing dan tukang sihir, orang sundal, pembunuh, penyembah berhala, setiap orang yang mencintai dusta dan yang melakukannya. Taidama akai sero na ditulak di turpukon hobar tu ayat 15. Na berjolo ima biang panangga anjing. Padohanon ima simbol nina kotor, simbol nina liar, biadab.
Naing do nunga piara di jabu. Ala nunga piara di jabu sipata humeba nama biang sia jolma. Dibahin kontes jala hea dinikahkan. Halak Jahudi pe mangguari si pelebe guna somar sunat didokdo songo panangga, songo biang atau anjing isemei ima akahalak nasai lomuar rohana tading di dosa naso olo pauba rohana. Napadua hon aka ise mana ditulak didok si ulah hon rasun tukang sihir ima halak nama make hagogo on ni begu na uporseaan di hagogo on ni begu sian hagogo on ni debata. Napatuluhon aka ise mamusena ditulaki ima akan nama ngulahon permainanon orang-orang sundal ima napaloason hagio ni dagingna mangarajai dirina yang membuat kenikmatan badani menjadi hidupna. Naso majamoton habadiaon ni pamatang dohot parsaripeon ima songon natar surat dipatik papituhoni. Huria nahina holongan ni Tuhata akadia mamusena ginuaranna akana ditulak hobar tu ayat 15 didok na paupaton akapamuno atau pembunuh ima napaloason emosi dohok botohanna mangarajai dirina ubalga ate-atena sian utuh-utuna na olo patu jolohon kekerasan sian hadameon. Dungi ise mamusea kana ditulaki napalimahod didok si oloi naso debata atau penyembah berhala ima na mangalo patik parjolo dohot patik na paduahon pagonggopod dirina tuhuasoni begu itulah yang paling dibenci oleh Allah. Dungi aka ise mamuse akana ditulakon ima bagian napaunopon mencintai dusta dan melakukannya. Imana sai olo menipu maka tahon naso tikos asing di pamangan asing diulahon tu api nagorma inganan nion ai sibolis doi opung nigabus ma nagabe mangarajai nasida songon natar surat di Yohanes bidualu ayat 40 opati. Huria nahina holongan ni Tuhata na perpudima si idaota siat turpukon ima menguluma di bagasan hauduhon tu debata. Tikion ngulutaudo manotuhon. Aha manata ulanuai ido tapota muse. Waktu selama masih hidup adalah waktu mengambil dan menentukan pilihan. Jala disosohon turpuk jamita oddo tuhita asa mengulu di bagasan haudukon tu debata. Sudema akan aporsea di debata memilih, menjatuhkan pilihannya, memilih asa mengulu di bagasa kau duhon tu debata. Hidup dalam ketaatan kepada Allah. Tengok masa halinai. Hidup ini adalah pilihan. Jala tatiok magomos jabertai. Tatiok magomos pilih hatai. Unang adong nama buati siak kita. Asa unang luanga kita. Amin. Martangiang mahita. Mauliate madiho debata para siro haja la pardinggan basa nama ngaluasami manangiho katam nabadiai naung torang paingotok kami manungguli hapor seon nami jala mangajari kami Tuhan asa manoktok kami
mangolu di bagasan habediaon nahobar tulomo ni roham. Asa margogo hami, maniop jabbar hangoluan na di hami, hutio pami gomos, unang adong mabuati siyak kami, jala asa unang luangak kami. Tuhan, huwoto hami, jala huhatid dako kami do, gok hagaleon, jala hakurangat do diri namion. Dangadong naboy hupangasaw kami, dukon ni asi ni roham, alani i, urupi, jala pargugoy mahami Tuhan, petulus son-songon na niajarhon ni hatam na bediay tuhami, mangasahon, todim, todi parbadia. Amin.